Алайса, о къасаватлыкъ болгъан дей. Огъар йылама тарыкъсан, йылавунг гелмейгенге йыла деп айта о. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Муна гьана 447-нчи гьадис. Шу гьадис охугъан заманда бизин Пайхаммар булан байлавлу эте. О саялы гьадисни шу сёзлерин айтыгъыз дей, арапча айтагъан заманда Пайхаммардан чыкъгъан сёзлер чыкъсын дей башлап. Сонг, ва, бир-бир адамлар бола. Арапчасын охумай, перевод этип къойса ярамаймы дей. Къуранны переводун охуп да къара. Салып дискадан да тынглап къара, Къуранны переводуна да. Къурангъа да тынглап къара. Нечик арив тие. Намаз чакъырагъан затны переводуна да тынглап къара. Намаз чакъырагъан оьзю тавушуна да тынглап къара. Англаймысыз? Аллагьу Таала о арап сёзлеге баракат салды. 448-нчи гьадис. Ан Анасин радияллагьу ангьу къал. Анас асгьаба айта тура, оьзюгер Аллагь рази болсун. Хатаба Расулуллагь, Аллагьны элчиси, саллаллагьу алайгьи ва саллам, хутбатан, бир гючлю хутба этип къойду. Ма самиъту мислагьа къат. Шолай гючлю хутба этип, хутба деп айтып, шу насигьат этип, мен бир де эшитмеген эдим. Факъала, айтма да айтды дей арты булан. Лав таъламуна ма аъламу, ла загьиктум къалилан ва ла бакайтум касира. Сиз мен билеген затны биле болгъан бусагъыз дей, аз кюлер эдигиз, кёп йылар эдигиз дей. Гьали англадыкъмы, неге йылавубуз гелмей? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар билеген затны барын да биле буса, дагъы да кёп йылар эдик. Пайхаммар билеген затны, шу бизге гьадислени билмеген саялы гелмей йылавубуз. Алайса билсе адамны, иннама яхшаллагьа мин ибадигьил улама. Аллагьдан гертиден де къоркъагъан алимлер. Аллагьны танымасанг, йылап боламысан? Ток барын гёрмесенг, токдан къоркъуп боламысан? Басажакъсан гьайван йимик, ерингде оьлежексен, тананы гесегидей болуп. Гьар затны билме тарыкъсан къоркъмакъ учун. Ким булан ябушма чыкъгъанынгны билсенг, гече юхунг гелмей. Амма бир амалсыз мискин булан чыкъгъан бусанг ябушмагъа, гьа, амал бар, оьлмейген зат дейсен. Амма бир башгъа адам, олай гелип, уьюнге гелип оьлтюремен десе, айтгъан сёзюнде табулгъан адам буса, уьюнге гирме тешик тапмайсан. Къоркъуп, къартыллап туруп. О саялы жагьаннемден къоркъмакъ учун да кёп билме тарыкъ. Гёрдюнгмю? Ва ла бакайтум касира. Кёп йылар эдигиз. Бу не затны англата бизге? Аз, бу гьадис англатды. Аз кюлер эдигиз деп айтдымы, билемисен? Алайса, Пайхаммар билеген кёп зат бар. Кюлемек макъталгъан зат тюгюл. Мен билмесем де, алайса кюлевюмню сама аз этейим, шону билемен чи мен. Кюлевюмню аз этейим, шону билемен чи мен. Ва ла бакайтум касира, кёп йылар эдигиз дей. Вагь, кёп йыламагъа зат билмеймен, но Пайхаммар айтды, кёп йылар эдигиз дей. Нечик буса да, аз буса да йылама къаст этейим, бир затлардан къоркъуп, иман гийирип, юрегиме бир затны билейим деп, муна гьана шу затны билмек булан астаракъ гёзьяш геле. О саялы лап да уллу зат жагьаннемден къутгъарагъан гёзьяшдыр. Яхшы, муну айтгъан заманда асгьабалагъа къара. Гьали бизге айтдыкъ чы шуну, биз де эшитдик. Асгьабалагъа болуп къалгъан затгъа къара. Фагъатта асгьабу Расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам вужугьагьум ва лагьум ханин. Бары да асгьабалар, баягъы халкълар чы огъан ки, башларын ябып къойду шулай этип. Барында дей, шо къазан къайнагъанда тавуш гелген йимик, йылавну шолай тавуш геле эди барында. Асгьабалар муна кёп йылар эдигиз дегенде шо асар этди. Алайса, олар алдатмакъ учун йыламай. Шо Пайхаммарны сёзюню нюрю гелип, юрегине йылав геле къалды. Ондан асгьабалар Пайхаммарны сёзю шолай баракаты булан геледи олагъа. А биз айтсакъ, гелмей. Осман асгьаба къабургъа гирсе, йылай болгъан. Биз оьтюп гетебиз къабурдан, кюлей туруп, хабарлай туруп. Неге? Шо устазлардан, пайхаммарлардан гелеген, валилерден гелеген баракат нюрю бар чы. Шо нюр булан гелмесе, шо болмай. О саялы сен этеген, айтдыкъ чы, муна 1000 адамдан эсе бир адамны этеген иши таза, бир гюч, асары кёп. Муна 400 адам бусурман болду, бир адам бусурман болгъан. Неге? Гьалы таза эди ону, гьалы. Амма гьали биз бусурман болмакъ тюгюл, нече узун тюшюп алсанг да, бизин йимик адамлар къыйын о адамны къайтармагъа. Бу гьадис шулай. Мундан бармы сиз англамакъ сюеген дагъы, сорамакъ сюеген бу гьадисден? 447-нчи гьадисни охудукъ. Шу кёп кюлемек дей. Олар бар адам арасында просто кюлесе, эсинге геле, орамны башындагъы адам эшите деп. Шолай адамгъа муна шу гьадисни айтма тарыкъсыз. Амма олай адамлар бармы? Кёп де тюгюл, бар. Вай деп айтагъанда йимик кюлеп тура. Бир де кюлеме зат ёкъ буса да кюлеп тура. Кюлей десенг, гьатта, гьатта оьзю кюлей шолай. Шо англата, юреги хантав, Аллагьдан къоркъмакълыгъы болгъан буса, болмас эди. Бу гьадисден англатды, адам йылай буса, бетин яшырмакъ, яда энкейип, яда буса бир зат булан япмакъ, асгьабалар бары да япгъан йимик. Йылай туруп оьзюн снимать этсин, иш болур. Каабада, гьажда. Бир-бир адамлар бар деп айта. Оьзю Каабада таваф эте, халкъ ону хабарлай, кюпадагъы халкъ хабарлай, шолай заман гележек. Нечик? Ону негети дей, халкъ оьзюню гьакъындан, «Вагь, палан да таваф этип тура гьажи», — деп айтгъанны сюеген заты бар дей юрегинде дей. Гёземеллеп. Гьали буса, вагь, яхшы шей болсун. Гьали буса оьзю гёрсетип къоя, яни, телефон булан муна айланып тураман деп, яни. Юреклени Аллагьу Таала таза болса яхшы, амма гёземеллик этмеге болуп къала дагъы. Шундан англашылды, женнет де, жагьаннам да гьап-гьазир бар экени де. Женнет де, жагьаннам да бар экени де. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде, «Аллагь магъа женнетни гёрсетди», — дей буса, гьап-гьазир. Ону биз баргъанда ишлемежек онда, гьа. Мунча амал этдинг, сагъа мунча эки къат ишлейбиз, сагъа беш къат ишлейбиз деп. Баргъанда ишлемей, гьазир. Шу гьадисден, иншааллагь, Аллагьу Таала англамагъа, амал этмеге насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. 449-нчу гьадисни гечген сонг айтарбыз, иншааллагь. Илагьим. Бир-эки калима айтсанг, Ибрагьим. Гьадислеге ишеген Магьаммат-Мурат агъай. Практикадан. Муну айтды чы. Пайхаммар алайгьиссалам башгъалар тилей бола. Шолай. Тынгласа, баракат бола. 449-нчу гьадис. Къой, Ибрагьим. Аллагь. Гьа? Гьали гелейик, 400, яхшы, нечик де 200. Гьали янгы сагьат 8-де болмакъ. 449-нчу гьадис. Бугюнгю гьали бу бизин, Аллагь буюрса, уьчюнчю гьадисибиз. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу. Аллагь рази болсун. Асгьабаны айтгъаны, радияллагьу ангьу деп айтагъан зат, арапча, Аллагь рази болсун деген зат. Юрегигизде, тилигизде боламыса, шуну айтыгъыз. Мен аны Аби Гьурайра радияллагьу ангьу мен айтгъан сонг, сиз де эринмегиз. Мен мунча затны сёйлеймен, эринмей. Сиз шоланы сама айтыгъыз. Радияллагьу ангьу, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къара, гьаригиз мен бир керен саллаллагьу алайгьи ва салламны, сиз де саллаллагьу алайгьи ва саллам десегиз, нече адам бар шунда? 50 адам бармыса, 50 салават бола. Беш керен айтсакъ, уже 500-ге чыгъып гете къала. 250 болуп, бир дагъы керен 500-ге. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь учун къуллукъ этейим. Да, лап да къызгъанч адам, мени атым эсгерилген заманда салават салмайгъан адам. Бир-бир алимлер бар, насигьатында салават салып къоя. Бизде пайхаммар аты эсгерилмесе де, саллу ала ннаби. Пайхаммаргъа салават салыгъыз деп къоя. Пайхаммаргъа салават салыгъыз. Дарсыны неге о моментни къоллай о? Я, эс тынглайгъан адам, я, шу насигьат этеми, салават салам деп эсинге геле. Шунча да кёп салават сала. Неге? Шонда 1000 адам бармыса, гьар оьзю салават салыгъыз деген заманда гьар адам бир салават салса, бир мажлисде 10 000 салават бола. Гёрюнг, пайхаммаргъа салават салыгъыз. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Саллаллагьу алайгьи. Шу Аллагьумма салли ала Мугьаммад деген йимик бола. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу радияллагьу ангьу деп асгьабалар айтмай, кимге айтайыкъ да? Бу гьадисни пайхаммардан бизге етишдирген олар чы. Къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ла ялижун нара ражулун бака мин хашятиллагь. Жагьаннамгъа гирмес алай адам, Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам, гьатта яудал лабану фид дари. Сют савдунг чу, еллеринден малны, сыйырны, тюени, сют къайтарып гирип боламы? Шу сют къайтарып гирмейгенде йимик, Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам жагьаннамгъа гирмес. Къара, бу гьадисни биз, багь, йылайгъанлар кёп тюрлю бар. Шиитлер де бар йылайгъан, хынжаллар тююп, ва Али, ва Гьусейн. Оьзлер мисал налат бере Абубакаргъа, Умаргъа. Гёремисиз, гьадисден къара, багь, йылап къойгъан муна, олай ла илагьа иллаллагь деп къойгъан муна, пайхаммар айта, ким ла илагьа иллаллагь деп айтса, женнетге гирер деген. Я, ла илагьа иллаллагьны артында условиялары бар. Ла илагьа иллаллагьны бузагъан затны этмесенг, гиресен женнетге артда. Мунда айтды чы, кёп ювукъ деди, аякъ гийимлеринг бавларына йимик деди. Ону этгенде йимик бузуп да болсун. Ломать не строить дей чи тюгюл. Муна къара. Ва ла яжтамиъу гъубарун фи сабилиллагьи ва духану жагьаннам. Аллагь учун шу къазават этген асгьабалар бар чы. Аллагь учун къазават этген чанг да, жагьаннамны оту да бир ерге жыйылмас деген. Ай, ондан мурат, шагьитлер де жагьаннамгъа гирмес деген. Вагь, алайса, Мусайламат деп ялгъанчы пайхаммарны янын тутуп, Аллагь учун дав этебиз деп, Абубакар асгьабалар бусурманлар булан дав этеди. Багь, олар да жагьаннамгъа гирмеген. О саялы, муна бизге айта мунда бу гьадис. Ай, ондан мурат, Аллагьдан къоркъуп йыласа, Аллагьны буйрукъларын эте туруп, Аллагьны ёлу булан юрюй туруп, гери ургъан затлардан сакъ бола туруп, шо вакъти жагьаннамны алмас, гирмес деген. А бириси де къазават этеген адам оьзю къазават этмеклиги булан Аллагьны разилигин алса. Амма дав этип, чанг этип, Аллагьны ачувун чыгъарса, о адам озокъда гетди, бар заты гьавагъа. Мундан бизге не затны англата бу гьадис? Пайда береген заты. أن البكاء خشية من الله. Бу гьадисден англатды, йылайгъан зат Аллагьдан къоркъмакълыгъы бар экенин англата деп айта адам. Гьали межитге барагъан адамны гёрсегиз даимли, сиз шагьатлыкъ этигиз, шо муъмин деп айтып деген. Ким буса межитде даим белсенип болмай. Шогъар, валлагь, мен яхшы ягъына шагьатлыкъ этемен шону. Гьатта асгьабаланы гьакъындан бир асгьабаны бириси сокъма сюйсе, палан затны этген деп айтса, я палан яхшы затны этген чи, яхшы ягъын неге айтмайсан? Гьали бир-бир адамлар бола, масала, къара. Оьзюню гиевю къызына арив люстралар алып, арив алтынлар алып, автоматика машинкалар алса, я, зор тюз зат, гиевюм, къызыма этмеген зат ёкъ дей. Амма уьюнде уланы гелинге бир люстра алып, о сюйген затны алып къойса, я, кукай уланы, къатынына бар затны этип тура, биле этип. Муна адиллик ёкъ. Уланын сёгюп битди эте. Я, къызына алса оьзю гиев, сююнюп оьле, макътай туруп. Муна адиллик тарыкъ ислам динде. Гьа? Йылав Аллагьдан, Аллагьны ёлунда юрютмеге кёмек этеген затдыр деген. Ва жагьаннамны отундан да сакълайгъан. Ва къазаватны сыйлылыгъы да англашылды. Гёрдюнгмю, ондан къайры, давда дав этмек булан йыламакъны да бирче салды. Гёрдюнгмю? Йыламакъ да оьзюнден болмай экен алайса. Дав этеген йимик, йыламакъны да, Аллагьдан къоркъмакъны да къаст этме тарыкъ. Ону гелтирмеге пайхаммарны сююп, Аллагьны сююп, къоркъуп. Гёрдюнгмю? Давгъа нечик онгарыламыса, шогъар да шолай онгарыла. Аллагьу Таала, я Аллагь, герти кюйде Аллагьдан къоркъагъанлардан болмагъа, шо ниъматындан ялатмагъа Аллагь насип этсин. Иншааллагь, гьали къонагъыбызгъа битди бу уьч ашкеси бар. Уьч гьадис айтамыз. Бир сен айландыр, я да уьч ясын тайдыр алдын. О бизде бириси ашкилеге къарама баргъан. Бере болгъан ашкилер ярамай. Бере болгъан ярамай. Ахырда буса ялкъып о ашкилер сатагъан адам. Уьч ясын тайдырып берип къойгъан бирисин. Бу не эшитдинг? Во, лап яхшы деп. Алгьамдулиллагь. Алгьамдулиллагь. Я Салим. Мустафа. Бу гьадис, иншааллагь, дагъы да бир гесек ери бар, уьч-дёрт гьадис, иншааллагь. Кёп болар деп къоркъаман. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.